Hello, sopi u le naote. Lhomi thusim part 2, episode nina um dinga ina gel bang uleh, comment section langa ina hamu toh dungjuiyin, eihon jong achom beh banga hiche Lhomi thusim a kon episode anina part 2 sei dingin, eihon jong phat le nikho inei kit tah jeh uvin, ichung cheh uva kipa thu kahin sei cheh kit in. Tunin nikhon jong episode anina ana ngaikhom kit diuvin ikitem uve. Episode 1 na hi angailou lai i um khah uva ahileh, comment section a hi a link kahin koi ding ahin, ana ngai masa un lang, chuteng episode nina ana ngai kit un tin kahin tem uve. Tun eihon jong thil dang seilouva athusim langa chun ana lut pan tau hite. Hiti chun phat le nikho kum le lha jong ana chal in, phat le nikho kum le lha ana chal bangin, nikhat hi gollhang mi ni, Chonpu le aloipa hi khosunga aum lhon ahin, amani jong gamleng thanom tah le gamleng langa lunglut mi ana hi lhon jeh in, amanin jong masanga gamleng ana thanom mi le gamlenga ana lunglut mi sakap them ho upa mi ni hi ahe lhon in, Chonpu le aloipan jong amani koma che ding chu ahin gel lhon in, hiche banga chun Chonpun jong upa khat pa koma hin che masat ding chu ahin gel lha in, aloipa koma chun upa khat te in langa amani jong che dinga akigong lhon in, in lang chu ana jon lhon tan ahi. Amanin jong upa pa te in kom aphah lhon ahin, thipchetna ache lhon in ahileh, insunga pat mi husa gin hi ahin cha lhon tan ahi. Hichun Chonpu le aloipan jong thipchetna angai lhon in ahileh, in neipa le mi khat ahoulim gin chu ahin cha lhon in, amanin jong in chu anai phei lhon in, akom alhun lhon ahin, upa pa le akihoulimpi pan jong gamleng thu ana sei lhon chu ahin jah jah lhon in, Chonpu le aloipan jong thipchetna angai lhon in ahileh, in neipa le aloipa chun masanga ina gamlen lai uva Lhomipa chu adam nalai dem, ale ama jong eiho bang banga atahsa hi tehlang amanu in, atahsa u lhasam intin, ahinkho u abei hitadem, tin adong tan ahileh, in neipa chun, Lhomite hi eiho bang ahipouve, amaho hi atahsa u jong nitin le phat tina khangtou jing, adeh a amaho hin thisan aneh laiseh uva atahsa u kikhilou, chule atahsa putnu mihem banga tehlang amano louva atahsa u aput ngai bangun apu jinge, tin ahileh, khatpan jong, chuti ahileh hiche lho chu um jing nalai ding ahi, tin in neipan jong, hinge, eini jong ivangphat lhon jeh a isochat lhon a, khosung gei chan a ima boina umlou ahin, kagel a ahileh, tu ahin jong khosunga nidanga eiho ikigolhansah lai uleh, ithao ahat laitah a gam ina len bangun, tua gollhang ho jong khosunga gamlen abol un, mi phabep pepen akisukhom uve. Amaho hin ichatna nung khonung u akachat khah diu kagel a ahileh, ajou thina manna ahin toh kha leu, khosung mipiten akipuhnat ding tan, tin hichun aloipan jong, hijeh a hi eihon jong i-immang thei chan uva khosung mipite le eini a kon ahe jousen, i immang uva pha ahi tin, amani chu akihoulim khom lhon in. Alangkhat a Chonpu le aloipan jong hiche thu ajah jah lhon in, amanin agammun asei lhonna a kon, amahon gam ana len jeh uva, mol khat akhel lhah lou nau, aban lang ahi dan le, gamgil chung mong mong, khosung mipin ana chot khah louna mun ahi dan ahin hil lhon in, amanin hiche gammun chu achot khah lou, khosung mipiten ana ginmo lhon vangin, hiche a ana kihoulim teni doh dinga ana gel lhon upa pa le aloipan agollhal lai lhon a ana chot khah thu ajah lhon phat in, amani jong alungthim lhon a chun, hiche lai mun chu che ding alunga ahin gel lhon in, alangkhat a amani jong in neipa kom chu lut talouvin, in lang cheh lhon a ahung kinungle lhon in, lamkah a chun akihoulim lhon in, jan teng le iloimi phabep pi seipeh hitin, sa atam dan le hiche lai mun chu anop dan thu seikhom lhon hitin, ahinla lho chu aum le aum lou seipeh pou hite, ajeh chu iche ta thei chan uva che ding ngaito hite tin, Chonpu le aloipa jong athil sei lhon chu akinopto lhon in, ahinla Chonpu chun lho aum dan thu jong hetchah ding atin ahile, aloipa chun hiche thu chu iseikhom lhon a ahile, iloi dang ho hi hung nom lou maithei ahin, hijeh chun eini changseh in iga photchen lhon sanga amaho ahung uva ahile, hiche lho chu aum jing khat na ahile, itha khom thei u ahi tin, amani jong akigel lhah lhon phat in, in lang cheh a akile lhon in, nilhah a chun amaho jong gamlen ding thu seikhom dinga le gammun achen thu seikhom dinga akitepto nilhah u ahi toh kilhon in, mun khat a chun in khat na akisukhom un, jan a chun Chonpu le aloipa jong hilai in mun a chun agache lhon in ahile, aloimi phabep pi jong ana toukhom un, amahon jong chena ding mun aseikhom un ahile, atamjo chun chena ding kiti himhim ahe jou tapouvin, alangkhat a satamna ding jong ageldoh theilou phat un, Chonpu aloipa chun aloi ho lah a ahung dingdoh in, upa pa le aloipa akihoulimna ajah dan ho le thil umdan chu ahin seiyin ahile, aloi sese chu atha anom in, agam nopseh hilouvin, sa atam dan thu ahet lhon phat in, aloi ho jouse athao anom soh kei un, hiche lhang mun chu jot dinga akigel lha tauvin ahi. Alangkhat a Chonpun vang aloipan hiche lai mun a lho aum dan thu aseidoh lou jeh chun aloipa chunga alung alhai pon, hinla aman aseidoh a ahile aloipa achunga lungnopmo kha ding ham ti agel jeh in, ima seidoh louvin, atuna a kona aloipan aseijoh chu pha asah jo tan ahi. Hitichun amaho jong che dinga aloipan aseina mun akigot chai phat un, jinga poh thei thei ding le angaicha thei ding manchah ho akiseikhompi un, amaho jong jan sot nungin in lang cheh a akinungle tauvin ahi. Hitichun jingkah matah a kiphatdoh ding ati jeh un, jingkah matah a hin khosung noi langa amaho jong akingah akimun, akingah uva hin jan lhah a akitemtoh ho mi 15 ahinauvin, mi 12 ahung kondoh un, mi thum chu ahung kondoh jou tapouvin ahi. Hichun amahon jong iti angah vang un, mi thum chu ahung kondoh lou phat un, amahon jong amaho thum hi hung lou ding u le akilom tai, eihon jong phat igei masang un dalha tau hite tin gammang sung lang chu ana jon tauvin ahi. Hiti chun gammang sung ahin jot jing lai un amahon jong agamlen jihnau mun aphah jouvun, mun leplhang chu ahin phah uva kon gammang sunga chun masanga mihem khonung hi ahin mun. Hiche seh chu hilouvin gampi sunga thinglen ho lampi akihetna dinga thingphung akisat khoh chu ahin mun. Alangkhat a Chonpu le aloipa chun thil umdan le upapan ana seina a kon gamsung a umdan ahet lhon jeh in amanin jong thing akisat khohna le hetjingna dia lampi ho chu ahin jui lhonin, lamtou lam chu ahung kal tauvin ahile, abanban a chun lampi chu ajoi aumpeh in, amahon jong lampi chu ahin jui jing tauvin ahile, gampi gammang sung, gamgil sung lang ahung lut cheh cheh un, gamgil sung alut lhah jou, nilhah lang khojin lhah ding kon ahin, amahon jong kiam mun lui, akisuna mun lui khat hi ahin mun. Hiche chu amu mu uva chun kidang asah u toh ahile, amahon jong ave un. Hilang mun hile koiman ana chon behseh ji tapon. Iti hile kiam mun lui hilai muna hi um thei hidem tin amaho jong akihoulim khom un. Kiam mun lui mama a chu kiam kisun dinga ahin kihou lhah un. Amahon jong kiam mun lui chun athah a kiam ahin kisun un. Jan choldona dingin kiam mun akisun chai phat un, mi 12 hon jong an neh ding ho akihon khom un, an ane khom un. Alangkhat a amaho jong alel u le acholval jeh un, koima gamleng changam umlouvin kiam muna akicholdo un. Jan akicholdo nung uva hin Chonpu jong a imut lhah jou hin, ajan manga hin aumnau gammang sunga kiam mun koma hin ana tou lhan. Ama jong kiam muna atou laitah hin, agal langa pat gollhang khat hin, a itia amu khah lou khat hin, meithal akiput puma, ama umna lang chu ahin jot amu mu in, Chonpun jong kidang asah toh ahile, chomkhat chu ave den in, alangkhat a agal langa meithal kiputna ama banga gamleng mipan jong ama kom ahung lhun ding kon chun, gal a pat in Chonpu chu ahin houpin, hilai muna hi ipi dinga gamlenga nahung ham? Jingkho avah vah le hilai muna pat kinungle tauvin, nadam nom uva ahile tin, hiche gollhangpan asei jou uva chun, gollhangpa jong ahung kipatna langa chun akinungle kit tan ahi. Gollhangpa akinungle jou hin, Chonpu jong a imutna a kon ahung kingkhang in ahile, jingkho ana vah lhah a, aloi ho jong camp polanga um loi, camp sunga akisalel loi ana dimset un. Aman jong ajan manga amaho tabanga gamleng gollhangpan aseipeh banga chun aloi ho koma aseipeh in, tuni mama le hilai patna kinungle jing tau hite, tin ahile, aloi ho chun adonbut un. Iti hilai mun hi kilhunga, gam jong kileng pan lou laiya, ikinungle thei kit diu ham? Thil hi ahithei lou kisei ponte, tin alangkhat a aloi ho jouse adasuh kei phat un, Chonpun jong aban ima seibe louvin, aloi ho chun mang chu mang maimai ahi bouve tin ana gelpeh phat un, ima sei talouvin, aloi ho thusei banga ana um tauvin ahi. Hitichun phat jong achal in, jing an aneh jou uva hin, amaho jong mi 12 ahi jeh un, mi gup gup ma akilheh khen un, masanga hilai muna gamlenga ana kondoh ho bangun, amaho jong mun chom cheh a gamlena ding hol dinga akilheh khin un. Gamsung ahet lou jeh un, amahon jong camp muna pat kigamlha beh louvin, gamsung ahin chun un. Sajoi nung ahin hol un ahile, amahon jong Sajoi nung ahin hol laitah un, Chonpu le aloipa, aloi dang ho toh gamlena ding ahol laitah un, amaho chun mun jang khat ahin Sajoi thah chehset ahin mu un. Hiche lhang muna chun sa chan ding le tou ding ahin gel lhah un, amaho jong camp mun langa ahung kinungle tauvin ahi. Hitichun aloi ho ahung kinungle diu ahin ngah un ahile, nilhah khojin ding kon ahin, amaho jong ahung kinungle un. Sa channa ding mun khat amu dan u asei khom un. Hichun amahon jong asa chan gotna mun u doplah sung khat ahi dan le Sajoi thah chehset amu dan u asei khom un. Alangkhat a amaho jong jan khothim lhah jouva hin gamleng dinga angaicha ding ho akipo un. Chonpu le aloipa le aloi dang ho jong alhat ngai bang un, mun jang umna lang chu ana jon tauvin ahi. Hitichun asa channa diu mun u apha phan un, amahon jong panmun cheh ding ahin kisun un, alang langa ahung pang khom un. Chonpu le aloi hon jong mun jang chu ahin chang un, aloi dang mi gup ho chun dop sung umna lang chu ahin chang khom un ahi. Hitichun jan jong ahung chot cheh cheh in, jan sot nung ahin Chonpu le aloi hon jong sa ahin chan jing lai in, chunga lha avah laitah ahi jeh in, amahon jong sa achan pet uva hin, atounau mun langa sakhi khat hi ahung vahlut tan ahi. Hichun Chonpu aloipa chun sakhi chu ahin kap in, sakhi jong amun a chun athi den tan ahi. Alangkhat a Chonpu aloipa chun meithal alha jou toh kitoh ahin, agal lang uva aloi ho apanmun nau gammang sunga kon ahin, meithal gin hi kinon jel a ahin ja tauvin ahi. Meithal gin kinon jel a ahin jah phat un, amahon jong meithal kinon jel a agin dan chu agel un ahile, amahon jong sa akap mu hi dinga atahsan tapouvin. Meithal agin dan chu gamsa hang hiding ham, ahiloule mihem gal le gal a kikapto bangin meithal gin ajah phat un, amaho jong apannau muna kon alunggel u anom thei tapouvin ahi. Hichun amaho jong atounau muna kon ahung kumlhah un, akumlhah jou uva hin Chonpu aloipan sakhi aletna le jeng khat akap chu ahin buipi un, amahon jong asa kapna muna atou khom laitah un, aloi hon jong igal langa iloi ho pangsa ho hi meithal kinon jeh a akijah dan hi thilpha lhung ahile akilom poi. Amaho hin gamsa hang akisuhto peh u ham, hibanga kinon jeh a meithal alha dan u hi tin, chomkhat chu akihoulim khom un ahile, amahon jong ipi hile, eihon jong sa ikap un, isa kap u hi, alet toh ahile camp mun langa poh u hitin, camp muna ana ngah u hitin, amaho ahung kile louva ahile, meithal agin a lang khu gahol ja nau hite tin, sakhi Chonpu aloipan akap chu ahin poh un, amaho jong camp mun langa chun ahung kinungle tauvin ahi. Camp mun alhun jouvun, sa akap mu chu ahin boipi un, aboipi jouvun, aloi ho ahung kile ding anga un ahile, jan sot nungin jong aloi ho chu ahung kile tapon. Chomkhat tabang amaho jong camp sunga akihoulim u toh achoh pet laitah un, gal langa kon ahin Chonpu chun gamsa tobang aham kit hi kithong leuva ahin jah in, aloiho koma achei in ahile, aloiho chun akihoulim chuh val cheh un ima ana ja pouvin. Alangkhat a Chonpun athusei chu atahsan lou jeh un amahon jong ngah phot phot u hite tin, chomkhat chu angah be un ahile, iti angah vang un aloi mi gup ho chu ahung kinungle tapouvin ahi. Hitichun aloi dang ho ahung kinungle lou phat un amaho jong a imun u asuh u toh ahile, alel u toh achol u toh, chomkhat chu akihoulim khom un, ipi hile, eihon jong hilai muna iti ingah vang un iloi ho jong tuchan a ahung kinungle lou dan hi boina khat anei u tante tin amahon jong vet ding chu ahin gel lha tauvin ahi. Hitichun amaho jong camp muna aumnauva kon alunggel u akicholdo theilou phat un, aloiho meithal aginna lang chu gavet ding alunga ahin gel lha un. Hitichun aumnau muna kon aloiho meithal aginna lang chu ajon phei tauvin ahi. Hitichun gammang sung alhun jouvun amahon jong meithal gin ajahna lah mun u alhun phat un, akeng ajin u avel le un ahile, aloiho panmun a pat thil ima amudoh lou u toh ahile, aloiho husan gin ma ajah lou phat un, amaho jong aumna gal jep ma chu ajon phei be un ahile, aloihon ana sei bang un, bolmun aletna let jing khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche bolmun aphah u toh kitoh u chun, aning le bolmun sunga chun thisan phabep pi ana vat lhah le thisan phabep pi ana kai lhah chu ahin mu un. Hiche thisan ho chu molmun akom lah le akeng ajet ho a chun thang jen jun a ahin mu tauvin ahi. Hichun amaho jong alunggel u akicholdo theilou toh ahile, akinung hei le le uva, agal lang u avet pet lai tah un, Chonpu aloipa chun agal langa kon ahin aloiho athisa thing le thing kikah a atahsa ana kijih a, alu jong ana umlou. Gal a pat ahin mumu a chun ama jong akichat toh ahile, a-o neisun a chun aloiho akou toh thun, aloihon jong amau asuhgin ajah jah un, Chonpu le aloi dang ho chun apetpet na adel lut un, agave un ahile, aloi dang ho thing le thing kikah a gollhang khat atahsa ana kijih puma, alu ana umlou chu amu phat un, amahon jong apetpet na chun adel lut un ahile, thing le thing kikah a ana kijep aloipa u chu alu umlou seh hilouvin, akeng tu teni ana kimaitan a, akeng bul le akeng bul a pat ana kisatan na chu ahin mu phat un, amahon jong thil umdan chu ave un ahile, dih thei asah pouvin, akichat u toh ahile, lungdong tah le tija tah a aum pet lai tah un, agal lang jep a kon hiche bolmun koma aloiho tahsa abang alu umlou loi, abang a-oi sunga pat agil umlou loi, atahsa kikhut chen det u a, athisa ana um u chu amu phat un, amaho jong akichat dan u, aloiho tahsa jong boipi vah theilouvin, aumnau muna kon agal vet tho un ahile, hiche pettah a chun aumnau gal langa kon lho ahung ham tan ahile, hiche lho ham gin chu gammang sung akithong jen jun in, aumnau vel sung lah a chu atip chet tan ahi. Lho ham gin ajah jah un, alah uva khat hon jong lho ahi dan le Chonpun jong upa tenin athusei chu ahin geldoh phat in, akichat toh ahile, ama jong aloi dang ho athisa amu toh ahile, aloipan athusei anop lou jeh a, hilang mun ana jotpi dan ho chu agelin, akisih pet laitah hin, aumnau kom lele a kon lho chu ahung ham kit in ahile, hiche lho ham gin ahin jah jah un, aloi dang ho le chonpu aloipa jong abon uva akichat suh phat un, aumnau muna kon chat vava thei louvin, alang langa aloi ho jong kidonto louvun, angat ngat na lang uva alhai tauvun ahi. Alang khat a chonpu jong agal lang gammang sung langa alhai lut in, alhai lut toh kitoh u chun, masanga upapan aloipa toh ana kihoulimna, thing le thing kihom kikah a ana kisel mun, thing le thing hom khat hi ahin galmu phat in, ama jong hilai mun a chun alhai lut paipai in, akisel toh athon ahile, hiche jou toh kitoh u chun, aumna gal chim a kon thil lhusan gin hi ahin jan, ajah toh kilhon a chun, aumna gal chim a kon ahin, aloipa khosunga akivop thei pipen, hilang muna ahin pui aloipa usuh gin hi hapen a chun ahung peng in, aman jong ahin jah jah ahin, akichat toh ahile, amu akisip in, thinghom le thinghom kikah a chun akisel chah tan ahi. Chutia akisel laitah ahin, aumna gal langa kon ahin, song tobanga thil khat ahung kipai lhan. Hiche gin ajah jah ahin, thing le thinghom kikah a kon polang chu aven ahile, chonpun jong avet toh kitoh a chun, aloipa aloukeu seh hi, thing le thinghom kikah a, agal chim a kon ahung kipai lhahna a kon, tol ahung chuhna a amu toh kitoh a chun, chonpu jong akichat toh ahile, aloipa aluseh, agal chim a amu mu a chun, atahsa jouse akithing lhan. Akithin lhah seh hilouvin, akichat dan chu atepi ding ahepon ahi. Hiti chun, chonpu jong akhut lang to a, amu akisip a, thing le thinghom kikah a aum laitah ahin, agal chim a, aloipa lu ahung kisel lhahna a kon, aumna gal chim a kon ahin, ganhing aletna le jing khat hi ahung chom phei tobanga ahin jan. Ajah toh kitoh ahin, aloipa lu ahung kipai lhahna muna, lho, aletna le jing, atahsa jong mul thei thu a, aumna gal chim a ahung chop lha a, akeng kholang lele, thing le thinghom kikah a pat ahin mu chu ama jong akichat dan chu atepi ding ahepon. Thing le thinghom kikah a kiselna a kon, upoh lou le chatpoh ngam louvin, thipchan a akisel tan ahile, hiche lho chun aloipa lu chu akhut khat langa aman in ahile, akhut phang toh aloipa lu chu akituh chet in, lho chu alet dan chonpun jong ahethei tan ahi. Hichun lhon jong akhut lang khat na aloipa lu achoi jouvin, gammang sung langa chun achomlut paipai tan ahi. Achoplut jou toh kitoh ahin, chonpu jong akichat toh ahile, aloipa aluseh seh, aumna gal chim a ahung kipai lhah dan agel in, amitlha abeh toh ahile, ama jong aumna muna pot jong potdoh ngam louvin, thingkom sunga chun atou puma akingai lhan ahile, akichat val jeh ham, atha achol val jeh ham, akingai lhahna muna ahung imu lhan. A imut lhah jou khu ahet lou toh kitoh ahin, amang tobang, atah tobang ahin, akem mun kom uva gammang sunga hin kidang tah hin ana um in ahile, hiche pet laitah a chun agal langa pat ahin, jan manga ana mu gamleng mipan ana kinungle tan ana tipi. Ajan manga ana mu pa chun ama lang hi ahin jon phei in, akom ahin phah phah a chun, chonpu ajah a hin, ipi dinga kicha tah a, lungleng vai tah a na um ham? Tun na changseh bou nahi tai. Hilai muna hi kei jong nangho bang banga gamlenga ana che mi kahi un. Hilai muna hi lhomipa hon ka hinkho eilah den u ahitai. Lhomipa athana ding hi alampi khat bou aume. Keihon hilai muna hi ka lhau jong kichol lou thei louva, gammang sunga hi ka um den u ahitan. Tun lhomipa athi a ahile keiho jong ka lhau noma chol lou ding ahin. Tun lhomipa khu na tha tete ngai tai. Ama khun na loipa seh hilouvin, hilai muna na hung konpi jouse abon uva atha soh keiya, atahsa aneh momo chu adalhah ahin. Tun nang na changseh a na um ahin, hinla kisunglel hih beh in. Hiche lhomipa khu gamsunga jong thanei tah khat ahin. Ama hin gammang sunga atha jouse alhau kichol lou thei louva, gam in ahen den paipai ji ahin. Ka lhau akichol lou theina dinga hiche lhomipa khu athi tete ngai e tin, agal a pan asei jou u chun, chonpun jong, ipi ti ka tha ding ham tin adonbut in ahile, gamleng mipan jong, ama thina ding hi khat seh seh bou aume. Hichu ahile nangin jong ama khu na tha thei ahi. Hichu ahile gammang sunga hin che le chun, na loi ho athina mun a khun nangin jong na keng na jet ve le chun, thingdol jat kim, akang, ajan, a-eng, jat kim keiya um ding ahin, nangin jong ajat kim kei chun thingdol ho chu louvin lang, na lo jou teng le thing khat hi sui jum in lang, hiche thing chu amu lai tah chu nangin jong thingdol ho chu nuikhom in lang, ado ho le na nuikhomna a atui um ho chu na thing mu a chun nu beh in lang, na nu beh jou phat le nangin jong gamsunga sa khat hi kap in lang, tua na loi ho atahsa ho khu koi khol in lang, na koi jou phat le hiche sa chu athi chu vat khum sah in lang, na vat khum sah jou phat le achunga thing chunga chun tou in lang, lhomipan gilkel dangchah a anchah ding ahin hol phat teng, hilai mun chu ahin chot tete ding ahin, ahin chot phat le nangin jong lhomipa chu alujang lai tah, hiche thingdol ho akinuikhom a, thing jum a chun nangin jong alu tah chu sutpi le chun, lhomipa chu amun a thi den tan ti itin, asei jou toh kitoh a chun, gamleng mipa jong ahung kipatna lang a chun akinunglen, akinungle jou a hin, chonpu jong a imutna a pat ahung kingkhang phapai in ahile, thing le thing hom kikah a genthei tah a akitunna mun a ana kingailhahna lam a ana imut lhah chu ahin geldoh in, ama jong jingkho ana vah lhah tah jeh in, ajan mang chu ahin geldoh in ahile, ajan manga hung kilah pan, ajan manga hung kilah pan, jan kho athim masanga abol ding asei ho bol ding a chun, polanga ahung pot in ahile, hiche tui kiveina doplah sung kom ho a chun, aloi ho tahsa, abang alu umlou loi, abang akhut le keng umlou loi, abang agil le agil ho kisudoh a, athisa thing le thing kikah a kijep loi, abang nangho chung lah a ana um loi amu phat in, chonpun jong apohnat toh ahile, tun vang kaloi ho phu kalah tokah seh a, kei jong kakinungle lou ding ahi tin, Aman jong apohnat lheh vanga chun, ajan banga gamleng mipa ahung kilah a, asei banga chun aman jong aloi ho tahsa ho aum sunsun chu alakhom in, akichat toh ahile, adip alai dap pumin, aloipa tahsa alu umlou chu aman jong ahin lakhom in, apohnat lheh vangin, amitlhi va chut chut in, aloi ho tahsa chunga chun, nangho lha akicholdo theina din keiman kathi jongle hilai muna thing katin, nangho koma um ing katin, ahinla kajo chana ken jong nangho lha akicholdo theina din pan hin lange tin, aloi ho tahsa chu alakhom in, bolman panga thingphung asanga san jeng anoi chun aloi ho tahsa chu akoi khom in, gammang sunga hin aloi ho meithal le ama meithal hol pumin, gam chu aleng tan ahile, aman jong vangphat umtah hin sakhi alabep khat hi gal a pat ahin mumu a chun, sakhi chu akap tan ahile, akap toh kitoh a chun, amun a chun sakhi chu akol den in athi pai tan ahi. Hichun aman jong sakhi chu aven ahile, alung alhai lheh in, alangkhat a ajan manga hung kilah a pan jong, sun teng hiche lhomi chu gam sunga alhat lou dan chu ahet bangin, aman jong sakhi chu atahsa puma ahin kai phei in, aloi ho tahsa umna lang, bolmun lang chu ahin le jon tan ahi. Bolmun kom apha pha ahin, aman jong nikho chu aven ahile, nisa alhum lhah kon, khojin lhah ding kon ahi phat in, sakhi chu amal khat lang a alhan, a alhah jouvin, gammang sunga mei akiti in, agilkel jeh chun aman jong mei chun atahsa chu akouvin, sa chu ahin nen, aneh jouva hin kho jong ahung jing lha tan. Khojin lhah jouva hin aman jong ajan manga hung kilah a pa, gamleng pan asei bangin, sakhi chu a-oi sung chu a-at keh tan ahile, thisan phabep pi hi ahung longdoh in, alondoh jouva hin, bolmun pang chu aven ahile, thingdon a jat chom cheh, jat som hi ahin galmun, aman jong jat som chu ahin lou khom in, anoi bong jouva hin, thingjung atuh kham bep hi asat in aman jong hiche thingjum chu asui jom in, asui jom jouva chun, thingjum a anu in, lhomipa achenna a pat ahung doh ding toh agel toh kitoh in, ama jong thingphung sang chunga chun akaldoh in, akaldoh jouva hin, thingphung sang chunga chun ameithal le gollhang pan asei bangin, mol jumpi chu akichoi in, lhomipa ahung kondoh ding chu angah tan ahi. Hitichun, phat jong ahung chalchal in, jan sot nunga hin, chonpon jong aumna gal lang gammang sunga pat lhomipa ahung ham tan ahile, aham gin chu gammang sung akithong jin in, akithon toh kitoh u chun, gam a aham thei kiti phot, ngengche hen lang, gamsa hen lang, athip chet jing un ahi. Hichun aman jong ameithal changa hin amol jum chu akisonpin, mol jum chu akhut lang tua akituh in, aumna thingphung chunga pat anoiya aloiho tahsa chung thisan nam lhomipan ahung vel toh kitoh a, achoplhah toh asut dinga akigong toh chet in, aman jong phat chomkhat chu ahin ngah tan ahile, chomkhat jouva hin aumna gal langa pat thingna louna ho ahung kiling dehduh in, gamsa khat hi ahung chom phei banga chun ahung poh thethu jingin, apoh dan chu angai in ahile, lamei jat tabang a in kalkhup ma apoh banga chun ahin jan. Hichun chonpon jong lhomipa ahi ding chu ahet phat in, ama jong haipoh ngamlou le usa poh ngamlouvin, thingleh chunga thipchetna atou tan ahile, chomkhat kah louvin Lhomipan jong thingna louna ahin suhling a, gamsa thisan nam ahin jah toh kitoh chun, bolmun langa ahung chom phin, bolmun ning ahin phah phat chun, gal a pat ahung chom phin ahile, chonpu apansatna thingleh chung noiya thisan akikoina le aloiho tahsa chule gamsa atahsa akikoina mun ahung chom lhungin, Lhomipan jong akhut tin le akeng tin ahatu mangcha in, gamsa tahsa le mihem tahsa ho chu ahin maitel dehduh in, neh dinga lomlom chu ahin nen, aneh pet laitah hin thil namdang hi ahin jah in, hiche thil nam chu Lhomipan jong achung langa pang chonpu nam chu ahin jan, ahin jah toh kitoh chun, achung lang chu aven ahile, avet toh kitoh chun, chonpun jong Lhomipa chu aven ahile, mihem ahi jeh chun hiche Lhomi chu aletval jeh in akichan, alangkhat a aman jong aloiho athapeh dan le hiche gammang sunga hiche lho alal dan chu agelin, akhut langto a akituh thingjum chu aman jong atuh in, apansatna a pat a achom lhan, Lhomipa chu abotoh thun, alujang laitah a chu asutpi tan ahile, Lhomipa jong aumna mun a chun chat talouvin ading den in, adin den jou ahin, Lhomipan jong alel toh ahile, alujang laitah a hiche thing chu akiphu phat in, ama jong achat thei tapon. Chunglanga lha chu aven, aham jouvin, Lhomipa chu atahsa le ahatna ho ahung lhacham in, atha alhahsam jouvin, Lhomipa jong aumna mun a chun chombe theilouvin amun a athi den tan ahi. Lhomipa athi jouvin, chonpun jong alung ahang val in, kaloiho neithapeh na man tin, ameithal a chun adip pheng laitah a chu akap pin, akap jouva chun aloiho meithal chu alakit in, tun kaloiho tahsa naneh na tin, meithal a chun abanban a ahin kap in, meithal um jouse a akap chai jouvin, chonpun jong Lhomipa athi jouvin, Lhomipa chu alu le atahsa ahin chomkhen in, achomkhen jouvin, ama jong camp lang mun a ahung kilen, camp mun alhun jouvin, aman jong camp mun chu aven ahile, aloi mi phabep pi toh ahung kilhon khom uva, camp mun a alhun nilhah u le akicholdo nilhah uva, nomtah a akihoulim hol chu ahin galmun, alungmit a akilang pumin, aman jong amitlhi kithi in, tun nangho jong noma choldo tauvin ati tin, Lhomipa lu chu ahin kichoi in, ahung konna lang u khosung lang chu ale jot tan ahi. Hitichun, mol le phlam ahung lhun jouvin, khosung lang ahin jon in, thing akisat kohna le lampi a akimanchahna gammang sung ol ol a chun ahin jon in ahile, ama jong khovah lhah jou ahin, khosung ahung lut lhan, alut lhah jou ahin, khosung mipiten ama amu chu kidang asah un, alangkhat a chonpu in Lhomipa lu ahin khailut chu khosung mipiten amu phat un, hiche Lhomipa lu chu aletval jeh a chun, chonpu umna lang chu adel phei un, khosung mipite amu jouse chun adong tauvin ahile, chonpun vang aloiho angaito ahile apuhnat val jeh in, ima seidoh vah theilouva aum tan ahi. Hitichun, khosung mipiten jong chonpu chu ahin boipi uva, chonpu jong aloiho chunga apuhnatna ho ahung kidodom phat in, khosung mipite chunga aloiho toh thilto chu aseikhom un ahile, upa teni in jong hiche thu ajah jah a chun, amani jong alung adong in, Chonpol chu akisonpeh lheh jeng un ahi. Alangkhat a Chonpol a anga hung kilang chu upa tenin masanga ana thi aloi ho hidinga agingmo lhon in, hitichun Chonpu in gampi gammang chunga ana lang jing le ana lha jing, gamsung lah a jongleng ana po, hiche lho ahin thadoh phat in khosung mipite chun akipapi lheh jeng un, ahinla hiche gammang sung lang chu koiman avel kiti a ana chon ngam pouvin, Chonpun jong aloi ho thina mun ahi jeh in avel a chot ding le amun phah ding jong ana gel thei pon. Aloi ho toh alenkhom lai ni gel in hinkho ahin mang tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.